Good afternoon, students. Good afternoon, ma'am. So I hope you're fine. ਹਾਂਜੀ किरण and Karan बेटा I hope ਤੁਸੀਂ ਮੈਸੇਜ ਦੇਖ ਲਿਆ ਸੀ about the English lab file. ਕੱਲ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਸੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ ਦੇਖ ਲਿਆ ਜਿਹੜਾ I hope- ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਦਾ ਮੈਡਮ ਨਹੀਂ ਭੁਪਿੰਦਰ ਮੈਂ ਇਸ ਸੈਕੰਡ ਸਮੈਸਟਰ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੀ ਸੀ ਤੁਹਾਡਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਡੋਂਟ ਵਰੀ so Kiran and Karan so कोई डाउट ਤਾਂ नहीं है otherwise you can text me and ask you just have to directly write it whatever I have written ना अपनी फाइल्स लिख लो बाकी असाइनमेंट्स वगैरह हो गई कंप्लीट ਤੁਹਾਡੀਆਂ Karan I think you have not submitted the English assignment as well ਮੈਡਮ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੈਂਡ okay ਲਿਖ ਲਈ ਸੀ ਮੈਡਮ ਬਣੀ ਪਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਮੈਂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੁਣੇ ਸੈਂਡ all right so I'm waiting थोड़े जे students आ जान right so I had thought आज ਤੁਹਾਡਾ क्लास ਵਿੱਚ ਹੀ test ਲੈ ਲੈਣਾ test ਤਾਂ ਨਹੀਂ it's just discussion more of a discussion right MCQs and on the basis of that I'll mark your internal assessment no doubt you have separate marks for your attendance and separate marks for your class participation as well right and you will get credit for that since we need some you know parameter ਤਾਂ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ MCQs ਵਗੈਰਾ ਪੁੱਛ ਲੂੰਗੀ and I can mark your internal assessment accordingly all right so let's wait for 2 more minutes otherwise we will begin the class all right बच्चे so test एवं होएगा the person I will name will answer ठीक है जी so you have to be careful and attentive so listen to me whenever I'm calling out your name फिर तुसी उस question का answer देना I hope it is clear हाँ जी Anchal Anita I hope it is clear Yes, ma'am. all right so I'll share the screen now right and the person I'll name वो वाला person that person has to answer ठीक है जी all right so first let's ask Anchal am I audible Yes, ma'am. all right so tell me what does the sign below means this sign Ma'am, railway station. no read the options carefully सारे एक बार options read करो railway station bridge ahead police checking or guarded railway crossing हाँ जी Ma'am, I think guarded railway crossing. all right we can see
That is correct. So Anchal, very good. Thank you, All ma'am. right. So next is Anita. Hanji Anita, am I audible? All right, Anita, the question is, what does the below sign indicate? Right? No parking, no stopping or no standing, park your vehicle here or stop. हाँ जी बच्चे, टेक योर टाइम, कोई जल्दी नहीं है. Ma'am, option D before. हाँ जी, कौन सा बेटा? Ma'am, option चैट में लिख दो, मेरे को ना आपकी आवाज नहीं आ रही क्लियरली. हाँ जी अनीता, चैट में मेंशन कर दो. यस अनीता, आंसर चैट में मेंशन कर दो बेटा. ओके, गॉट इट. So let's check. That was wrong. So you want to make another guess? yes, ma'am. चलो नेक्स्ट गेस फिर बेटा आपका क्या होगा? Ma'am, no parking. ध्यान से सोच लो, पार्किंग वाला आपने साइन देखा होगा कहीं पे. Ma'am, option B हो सकता बी. है. यस, Yes, दैट इज ma'am. करेक्ट. ठीक है, चलो पार्शियल क्रेडिट आपको मिल जाएगा. ठीक है. ऑल Okay, राइट. ma'am. ओके, सो भूपिंदर, Yes, ma'am. so third question for you. So what does this sign represent? This one. No entry, slippery road, falling rocks, or rough road. Madam B. D, rough road. D for Delhi. आ वाला Yes, ma'am. Rough road होगा. पक्की गल है. मेरा ये दिखना पड़ा बस. चलो चलो, you also get another Okay. guess. मैडम C. C, हाँ जी, that is correct. देखो it is so simple, rocks बने हुए हैं, right? Yes, ma'am. All right, चलो next let's ask. हाँ जी, करण वंगा. Yes, ma'am. All right, Karan. So fourth question, the following sign represents Madam A. A, stop. Yes, ma'am. Okay, very good. Okay, now next is Kiran. हाँ जी Kiran, am I audible? Yes, ma'am. All right, so this is the question for you. The following sign represents Ma'am, A. A, compulsory turn left. Yes, ma'am. Okay, C option तो नहीं होगा, keep left. So sure about A option? हाँ जी Kiran.
Yes, Kiran, am I audible? मैम आवाज कट कट कर आ रही है. ओके, मैं चलो यही पूछ रही थी कि ए ऑप्शन आपका फाइनल है. Yes मैम. All right, chalo, let's check it then. Oh, very good, it's correct. All right, who is next? Hanji, Navjot. Yes, Navjot, am I audible to you? Yes, Navjot, am I audible? Yes, Navjot, am I audible? All right, we will move ahead. Sahib, am I audible to you? हाँ जी मैम. Hanji Sahib, so what will be the answer of question number 6? What does this sign mean? कि मैम रोड टाइट है थोड़ा. Narrow road ahead. हाँ जी सॉरी नैरो रोड है. Are you sure? नैरो ब्रिज. हाँ जी मैम. फिर narrow road है कि narrow bridge? ब्रिज. सी. All right, that is correct. So next, let's talk to Sandeep. Hanji Sandeep. Yes. Yes, ma'am. So this one is easy, right? Pedestrian crossing. All right. See, the next one is also easy, so I won't ask anyone. Who is next? Okay, Shweta. Hanji Shweta, आवाज आ रही है? Yes, ma'am. So what about question number 9? Ma'am, D. D, roundabout ahead. All right, Yes, that is ma'am. correct. So next we have Suraj. Hanji Suraj. मैम सी. Cycle crossing. यस All मैम. right, that is also correct. Tarandeep. Okay, Tarandeep, what about this symbol? Yes, Tarandeep. मैडम ए. A option? नहीं मैडम डी डी. D, give D. way. Chalo, that is correct. So Taranveer. Hanji Taranveer. Yes, Taranveer, am I audible? यस मैम. All right, बच्चे, what about question number 12? मैडम डी आंसर है. Slippery road, you should slow down. यस मैम. All right, पक्का C option का नहीं है? सी. नहीं मैडम डी है. Okay, chalo, that is good. That is correct. All right, now Navjot is left. Navjot? Yes, Navjot, am I audible?
Navjot, am I audible? So, okay, you say option A. All right, that is also correct. So, I think we still have time, so we can solve more questions. So, we'll start again from the first participant, right? Anji, Anchal? Yes, Anchal. Question number 14. यस मैम मैं देख रही हूँ मैम पॉसिबिलिटी ऑफ वाइल्ड एनिमल्स ऑन रोड All right, that is correct. Very good. Next, Anita. Hanji, Anita. Yes, ma'am. So, question number 15 for you. Ma'am, option A. All Roadblock. right. Let me check. No. Ma'am, D option. All right. Very good. That is correct. So, this is the very easy 16th one. Right? Same is true for 17th. So, I'll ask. Hanji, Bhupinder. Yes, ma'am. Question number 18. Madam A. Maintain speed of 30 km per hour. Yes. Okay, that is not the right answer. फिर मैडम मैक्सिमम हो सकता तो कुछ That is true. ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖੋ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ 30 ਤੇ ਹੀ ਜਾਣਾ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ 30 ਤੋਂ ਲੋ ਤੇ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਟ ਦੇ ਆਲਵੇਸ ਸਪੈਸੀਫਾਈ ਦ ਮੈਕਸਿਮਮ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਰਾਈਟ Yes, ma'am. ਆਲ ਰਾਈਟ ਸੋ ਇਹ ਤਾਂ ਰਿਪੀਟ ਹੋ ਗਿਆ ਕੁਐਸਚਨ ਹਾਂਜੀ so next is Karan. Yes, Karan. Hanji Karan, am I audible? Yes, Karan, am I audible? Yes, ma'am. So what do you say the answer is? The only vehicle which is permitted to be driven at a speed exceeding 60 km per hour is ਮੈਂ ਜਿਹੜਾ 60 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੀ ਸਪੀਡ ਤੁਸੀਂ ਚਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ मैडम सेकंड ही चला सकते हैं मोटर कार ठीक है all right that is correct so the maximum permissible speed limit of a motorcycle hanji Kiran यस मैम so what would be the answer the maximum permissible speed limit of a motorcycle
Ma'am, 50 kilometer an hour. 50 kilometer. All right. So that is correct. So this is also linked to the question which we just asked, right? Hanji. So next is Navjot. Yes, Navjot. हाँ जी नवजोत आवाज आ रही है You can reply through chat or otherwise. The following sign represents. हाँ जी नवजोत आवाज Okay, so I think you have replied C. Road widens ahead. All right, let's check. Okay, that is correct. So the following sign represents. थोड़ा sign clear नहीं है, but still it is visible. साहिब, हाँ जी साहिब. Yes, Sahib, what would be the answer? The following sign represents. So the options are barrier ahead, railway cross ahead or weight bridge. हाँ जी मैम हाँ जी बेटा ये वाले क्वेश्चन का क्या आंसर होएगा? मैम थर्ड Weight bridge ahead. All right. मैम के वेट लग रहा है ना पीछे टंगे हैं। No, it is barrier ahead. आ देखो ना barrier बनया होया. ठीक है? मैम मैं ता क्या मैं बैक ਉਹਦੇ weight ਟੰਗੇ ਆ अच्छा ਨਾ ਉਹ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਨਾ ਉਹ barrier ਦੇ ਬਣਿਆ ਹੀ ਹੁੰਦਾ weight. ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਬਾਕਸ ਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਨੀਪੂਲੇਟ ਕਰਨ ਲਈ. हाँ जी ठीक है? चलो नेक्स्ट का भी आंसर है तुसी दे दो. What does the ठीक है। following sign represent? Rough road, zigzag road, ghat road. मैम फर्स्ट Oh, that is correct. चलो ये भी हम देख के ऐसे zigzag लगेगा बट आने रोड का सरफेस दिखाया हुआ है, right? हाँ जी So yes, next is Sandeep. Yes, ma'am. So Sandeep, what would be the answer? Parking is prohibited in the following place. Blocking a fire hydrant. All right. Very good. So now let's ask Shweta. Hanji Shweta. The following sign represents. Yes, Shweta. Ma'am, option A. Okay, loose gravel. Let's check. Very good. So yes, वही जब new सड़क नहीं बनाते, then if you cross that, you can feel the gravel which is loose, right? So this is the symbol for the same. So next is Suraj.
So ये तो रिपीट हो गया, राइट? हाँ जी, हाँ जी सूरज, दिस इज pretty simple. मैम सेकंड। Okay, ambulance and fire services. Very good. So you know इसका भी rule भी बन गया, right? If you block the way, then you might be fined, चालान हो सकता है. So again, this is also simple, right? So yet I'll ask Tarandeep. मैडम फर्स्ट। Petrol and other fuel filling station. All right, that was correct. So either the so vehicles proceeding from the opposite direction should be allowed to pass through. हाँ जी तरनदीप, थोड़ा ध्यान नाल ਇਹਦਾ पढ़ के ते मेनू आंसर दसो। राइट साइड मैडम। Right side, all right. Very good. Now I think Taranveer is left. So this is repeated. Okay, what about this one? हाँ जी Taranveer. मैडम फर्स्ट। First one, compulsory Yes, ahead ma'am. or turn left. All right. यस मैम। That is correct. All right. चलो ਹੁਣ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਆਨਸਰ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹੈ, open to all. So ਇਹਦਾ ਕੀ ਹੋਏਗਾ? मैम सेकंड। Entry for buses only. Very good. The rear view mirror is used for. This is a very silly question anyway. Hanji, so anybody can answer now. Ma'am, second, Second. watching the traffic. All right. Yes, that is also correct. Okay, so which of these places has the use of horn prohibited? That is, you cannot use horn. Hanji. मैम सेकंड। Okay, near hospitals and courts of law. Okay, very good. So validity of the, I think, pollution check certificate, pollution under control certificate. Hanji. मैम 6 month। 6 months. Everybody agrees? यस मैम। Yes, ma'am. All right. Very good. So next question, let's check. Okay, minimum age for getting a license to drive a मैम फर्स्ट motorcycle. 18 years। नहीं बेटा, पूरा क्वेश्चन ध्यान नाल पढ़ो. Without gear. मैडम लास्ट थर्ड 16 मैडम। 16। 16 के 18. Final. मैं 16 16। All right, let's see. That is correct. And use of the following is prohibited while driving a vehicle. हेलमेट नहीं मैडम, सेल फोन। Everybody agrees? Yes. Cell phone? Yes, ma'am, cell phone. All phone. right. So that is also correct. चलो बच्चे, that was all for the class, right? मैनू एक बार सी के चलो क्लास विच ही ले लेने rather than me taking your MCQ test otherwise, right? So the students who miss the class, well, they always do that, and
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਟੈਂਡੈਂਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਘੱਟ ਅਸੈਸਮੈਂਟ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਰਾਈਟ? ਸੋ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਹਾਊ ਆਰ ਯੋਰ ਕਲਾसेस ਗੋਇੰਗ ਔਨ? ਸਿਲੇਬਸ ਵਗੈਰਾ ਹੁਣ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਿਆ? Yes, ma'am. All right, and what about the assignments? ਮੈਡਮ ਬਹੁਤ ਚੱਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਜੀ। ਚੱਲਦੀਆਂ ਪਈਆਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਇੰਟਰਨਲ ਵਾਈਵਾ ਵੀ ਹੋਣਾ ਹੋਏਗਾ ਤੁਹਾਡਾ, ਰਾਈਟ? ਮੈਡਮ 24 ਤੋਂ ਆ। 24 ਤੋਂ ਤਾਂ ਐਕਸਟਰਨਲ ਨੇ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਕਾਲਜ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਟੀਚਰਸ ਨੇ ਹੀ ਲੈਣੇ ਆ ਇੰਟਰਨਲ ਵਾਈਵਾ। ਮੈਡਮ external ਚ ਵੀ ਟੀਚਰ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਕਾਲਜ ਦੇ, ਬਾਹਰੋਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਵਾਈਵਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਐਕਸਟਰਨਲ ਐਗਜ਼ਾਮੀਨਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ? ਮੈਡਮ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਦੇ ਟੀਚਰ ਹੀ ਸੀ। Okay, all right. I think it also depends on whether somebody is available or not, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਕਾਲਜਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਇਹੀ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਵਾਈਵਾ ਹੋਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। Yes, ma'am. So okay, only for the students of second semester, so जिन्होंने नई assignment English ਦੀ submit करवाई, please करवा दो, right? I'm just repeating it once. And also English practical file should be ready. I will also share the message for your internal viva soon. ठीक है, 24 ਤੋਂ ਤੁਹਾਡਾ external ਹੋਣਾ ਹੈ। All right? So ਬੱਚੇ ਤੇ other ਮੈਡਮ than ਆਨਲਾਈਨ ਹੋਣੇ ਨਾ? ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਹੋਣੇ ਨਾ, ਆਫਲਾਈਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਨਹੀਂ, ਆਫਲਾਈਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਹੋਣਾ ਹਲੇ ਠੀਕ ਜਦੋਂ ਹੈ। ਤੱਕ ਕਾਲਜਸ ਸਕੂਲਸ ਨੂੰ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਓਪਨ ਹੋਣ ਲਈ, ਰਾਈਟ? ਤੁਹਾਡਾ ਮਤਲਬ ਫਿਰ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਚੱਲੇਗਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ। ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਮ। ਸੋ ਹੁਣ ਇਹ ਲੇਟੈਸਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਾਈਡਲਾਈਨਸ ਆਈਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਸ ਵਗੈਰਾ ਤਾਂ ਓਪਨ ਕਰਤੇ ਹੈ, ਰਾਈਟ? with 50% I think capacity allowed. However, they Yes, ma'am. ask the schools and colleges to remain closed. So what do you prefer, online exams or do you prefer offline exams? मैम Hanji. Okay, so just raise your hands, people who prefer, you know, online exams. के online ही exam हो जाए, घरे बैठे exam दिता जाए। All right. So only one student, two. Okay, so ਤੁਹਾਡੇ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਕਿਵੇਂ ਹੋਏ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਫਾਈਨਲ ਐਗਜ਼ਾਮ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਪਿਛਲੇ ਸਮੈਸਟਰ ਦੇ? were they online or were they offline? ਮੈਡਮ ਆਨਲਾਈਨ ਹੀ ਹੋਏ ਸੀ। ਆਪਸ਼ਨਸ ਮੈਡਮ ਸਾਡੇ ਦੇਣੇ ਜਾਂ ਆਨਲਾਈਨ ਦੇਣੇ? ਅੱਛਾ, ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ। ਤੇ ਮਾਰਕਿੰਗ ਸਕੀਮ ਫਿਰ ਕੁਝ ਡਿਫਰੈਂਟ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਸੇਮ ਹੀ ਮਾਰਕਿੰਗ ਹੋਈ ਹੈ? ਮੈਡਮ ਸੇਮ ਹੀ ਆਲਮੋਸਟ। ਅੱਛਾ, ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਇਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਟ੍ਰਿਕਟ ਜਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੀਨੀਅੰਟ? ਨਹੀਂ ਮੈਡਮ ਠੀਕ ਹੀ ਸੀ। all right. Excuse me, ma'am. ਹਾਂਜੀ Ma'am, I think in other states, I think from 1st July, schools were reopening. कौन सी स्टेट में बेटा? Ma'am, UP में. Okay, so maybe हो in case some state you know they have lower case load, तो वो कर भी रहे हैं, कर सकते हैं। तो Ma'am, ये in तो Punjab also the cases were very low. हाँ नहीं, बट पंजाब में थोड़ा अभी फिर भी हमारा एक्चुअली जो वो है ना, नंबर ऑफ डेथ्स जो हो रही हैं पर नंबर ऑफ केसेस, वो बहुत हाई है, जो आई थिंक फेटेलिटी रेट कहते हैं। Yes, इसीलिए ma'am. फिर हमारे मतलब पंजाब में दे आर बीइंग एक्स्ट्रा केयरफुल, तो अभी ओपन नहीं कर रहे। Okay, ma'am. बट आई थिंक यू गाइस मिस कॉलेज, राइट? आपका ये वाला सेमेस्टर भी ऑलमोस्ट सारा ही ऑनलाइन निकल गया। मैडम 2 Yes, semester ma'am. निकल गए। 2 सेमेस्टर निकल गए। यस मैडम 2 ही रह गए मैडम। ਚਲੋ ਲੈਟਸ ਹੋਪ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਪ੍ਰੇ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਚਲੋ ਅਗਲਾ ਸਮੈਸਟਰ ਲੱਗ ਜਾਏ ਤੁਹਾਡਾ ਆਫਲਾਈਨ, ਰਾਈਟ? यस मैडम। ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਕਾਲਜ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਤਾਂ ਰਹਿ ਹੀ ਜਾਣਾ ਹੈ ਪੂਰਾ ਤੁਹਾਡਾ, 1 ਸਾਲ ਘਰ ਬੈਠੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ। मैडम ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਵੀ ਲੀਡ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸੀ, ਸੈਕੰਡ ਇਅਰ ਚ ਹੀ ਆਏ ਸੀ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਏ। ਓਹੋ, ਅੱਛਾ। ਮਨ ਘਰੇ ਹੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਚਲੋ ਕੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਹੁਣ ਕਰੋਨਾ ਦਾ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਹੈ, यस ਰਾਈਟ? ਚਲੋ ਐਨੀਵੇ Yes, ਲੈਟਸ ਹੋਪ ਕਾਲਜਸ ਜਲਦੀ ਓਪਨ ਹੋ ਜਾਣ, ਰਾਈਟ? ਐਂਡ ਵੀ ਗੈਟ ਟੂ ਮੀਟ ਬਿਫੋਰ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਗਰੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਏ।
नहीं मैडम हो जाने यार। चलो चलो बच्चे, फिर ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम्स, थैंक यू right? मैम। Do well ma'am. and Thank you, ma'am. prepare, ਚਾਹੇ ਤੁਹਾਡੇ ਆਫਲਾਈਨ ਹੋਣੇ ਆਨਲਾਈਨ ਹੋਣੇ, ਬਟ ਤਿਆਰੀ ਤੁਸੀਂ ਅੱਛੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ? यस मैम। And complete all your assignments on time, submit them on time, prepare well for your internal viva as well, right? ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਈਅਰ ਦਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਐਗਜ਼ਾਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਬਟ for second sem students, in case you have any doubt, you can text me anytime, all right? Chalo, that was all from my end. All the best for your exams and prepare well. Anybody else who wants to say anything, kuch puchna hai, any doubt? So I hope not. Then I'll end the class now. All right.